Santir Bazar bwkhaktwi bai khopjak Lokhisora amchaini Rotonjoy Riyangni nukhung haphangni sep sap manani bagwi koimung narwkha. Patimungo saimankha Rotonjoy Riyang ADC sub-zonal-o peon ni seba khlai tongmani achomsa cancer bemar manjagwi naithok swngchar yakarwi thangma bai nok nukhungni borok belaino rangni bwkhaktwi uklogo unsrwi tongmani eba birmano kwlai tongmani. Obo hai khe achomsa thwi thangma bai nukhungni bororok nukhung chaloknani eba nukhung twi tongna bagwi belaino tongkhe sebo kwlaikha. Aboni bagwino bwsai thwimani bagwi nukhungni khoroksa swkno sebok riwi de mano hinwi koimung narwkha. Bwsai thwimani bisik tam kakha. Aboni bagwino yok yangwi koktwma thumnai bwskango phaiwi sebokni bagwi koimung narwklaikha. Chwlarok bo keha bo kwrwi kha khe, bupha tongo bo osusto, sompoti bo kwrwi. Khe bo chakri site site pho bo khe aro poribar ni mai khe hamo na. Songsar to choli yang tongo ba. Bo khe aboni bislai ang mai de mai no hinwi chesta khaimo. Nini sai le ma khe? Ani sai khe bo montri twi mai mui songnai ma swkang khe. Abo ni pore khe gorji mai hana khe. Gorji kma o chakri khe kma office? Khe zonal no ha khe. Zonal o ne? Hwnkhe tok khe mami? Ta o khe khe abo ni phaiye bung kolosi mugo phaiha. Aro ni phaiye rugi cancer wngye thwiha na khe. Hwnkhe tok khe nang khe kma nai mi? Chwng khe khe bini bislai abo sai mi. Hwnkhe ang pho songsa chole ni rok mi ang bwrwi bro, hwnkhe bupha bo ochol. Hwnkhe mma pho ochol de, hwnkhe ang sama ha chwrai tongo. 14 bosor kanai ha. Abo bo ye ang khe bini bislai sai mi. Khe bono twiye nang Khumulwng office ro thangye sade salai ha? Saha, thangha chwng. Hwnkhe lekha phano khoi ha. Hwnkhe aro le ma hin sayo? Khe mainai hinle sao na khe. No, thwima rok le msa koi bosor kaha no nini nukhung bro? Khe thwima ba khe 2021 6 mas o thwio na khe thwima khe bo. Khe rinai hin le sao, sa phano khe chwng abo ni mai mani bo khe chwng saio na khe, mai de mai no hiya. Nwng tok je ADC sorkar tonima brani thing le kok chaimung le ma tongnai nini le? Ani saini bislai ano riyama bo khe ang sorkar no sai ha, khe kabo ha na khe. Abono yogo nang te yogo ro thang de malai ha? Khe abo waithang thangmani pore le thang le thang ya kho. Salai ha. Khe abo chwng sa Animesh de bung bai pho malai ha, office o thang no, hwnkhe Dolly madam bai phano thang malai ha, bo pho sao, bo le mai ma le tongo hinwi no.